Харбалаах бөһүөлэгэ Орто Амма нэһилиэгэ. Биһи ахсааммыт штат дааннайынан 976 киһи, фактически була тыһыынчаттан тахха киһи олорор. Ол курдук биһи промышленнай нэһилиэк буолабыт. Төлөн акционернай аһаҕас общество баар. Үксэ бэйэбит дьоммут үлэлииллэр, олохтоохтор. Ону таһынан онтон аҕыйах бырыһыан улуус иһинээҕи нэһилиэктэртэн үлэһиттэр бааллар. Харбалаахский общеобразовательный комплекс диэн лицей уонна оскуола холбоһоннор баһаха иһигэр маннайгы үөрэх ситимэ буолар, үлэлии турар. Онно эмиэ бэйэбит дьоммут үксэ үлэлииллэр, кэлии эдэр исписэлиистэр эмиэ элбэхтэр. Тыа хаһаайыстыбаны хүнүнэ эттэххэ оттон алта хаһаайыстыбалаахпыт, икки основной хаһаайыстыба бар. Хочо уонна Булуус буолаллар. Биһи Харбалаахпыт бу 1963 сыллаахха Иван Васильевич Николаев үлэтинэн-хамнаһынан кэлин тэриллибит нэһилиэк буолан сирбит-уоппут кыра, сэттэ тыһыынчага курдук ирдээхпит. Ол курдук бааһыналар, ходуһалар икки нэһилиэк икки ардыгар кыбыллан олоробут. Тэрилтэлэрбит ото биһиэхэ манна МПЧ баар, МПЧ-2 диэн баһаарынай эмиэ тэрилтэлээхпит, ветеринария баар уонна чааһынай ИП тэрилтэлэр, маҕаһыыннар игин бааллар. Эдэр ыччат кэлиитэ биһиэхэ элбэх, үлэ миэстэтэ баар. Төрөөһүммүт эмиэ үрдээһиҥҥэ бара турар. Биэнэ булата суолбут ииспит төлөн баар буолан, промышленнай буолан республиканскай суол. Ол иһин онтон суол-иис үчүгэй. Бу көрөргө курдук Амма өрүс үрдүгэр олоробут. Айылҕабыт наһаа кэрэ. Иван Васильевич туһунан эмиэ кыратык сырдатан эттэххэ, мин аҕам инженер-строитель этэ. Иван Васильевичтыын тэҥҥэ бу Харбалаах хаҥалыытыгар үлэлээбит киһи буолар. Биһатын нэһилиэктэртэн уратыбыт диэн өлбөх уопсай дьиэлээхпит. Ол курдук 12 уопсай дьиэлээхпит. 12-лии квартиралаах, 4-түү квартиралаах. Ити Харбалаах тутуллуутун хаҕана оҥоһуллубут дьиэлэр. Онон быйыл буллаҕына бу тоҕуон сааһын туолар. Биһи ытыктыыр, убаастыыр киһибит Иван Васильевич Николаев. Бу культура дьиэтэ кини аатын сүгэр. Уонна кини юбилейынан хэвээстээммит биһи бу стелла туруоруохтаахпыт. Ону бу көрөргүт курдук основаниетын кута сылдьабыт. 248 хааскалаах булуохтаах. Онно Харбалаах манныгы тутуутугар хаҕалааһыныгар үлэлээбит дьоннору барытын киллэрэн тураммыт уоттаах, күөстээх аныгылыы материалынан оҥоһуллар. До 15-го бу аҕалан туруоруохтаахпыт. Уонна открытие оҥоробут. Онтон ыһыахпытын буллаҕына 26-ка эмиэ Иван Васильевичка анаан ыытабыт уонна Амма аччыгыйыгар эмиэ биһигиттэн төрүттээх бу Мордина суруйааччы. Культурнай мероприятиелар эмиэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ыытыахпыт, онтон ыһыахпыт хомойуох иһин бу билиҥҥи туругунан онлайн оҥоһуллар. Онон Иван Васильевич дойдутун кытта сибээспитин быспаппыт. Основном ити Ньурба улууһун кытта, Күндээдэ нэһилиэгин кытта сибээстэһэ олоробут. Биһи тэрилтэбит 1963 сыллаахха улахан геологоразведочнай үлэ баран бу Таатта улууһугар чох хаппааһа баар буолара биллэн үлэтэ саҕаламмыта 1967 сыллаахха Алексеевскай район лесопуунугар туһунан учаастак була үлэтин саҕалаабыт. Онно уонтан таххара киһи табаара суоҕа үлэлээбиттэр этэ. 1976 сыллаахха отдел начальнигынан Соломонов Виктор Егорович үлэлээбитэ. Горнай инженер үөрэхтээх. Ол кэмнэргэ үлэ вахтовай методынан барар эбит. Тэрилтэбитигэр булаан хоҕуруттан, ыраахтан кэлэн Харбалаах бөһүөлэгэр олохсуйан үлэлээбиттэр. Онтон 1980 сыллаахха Чурапчы улууһа чоҕунан хааччыллан хаалаабыт. Оннук курдук биһи тэрилтэбит сайдан үүнэн испит, объеммут сыл аайы эбиллэн, саҥа техника ылан, үлэлиир условия тупсан, туох баар аныгы ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир буолбут. 18 сыллаахха саҥа роторнай дробилка киирбитэ, эмиэ фракционнай чох таһаарар, дробленый чох биэрэрбит хас эмэ бүк эмиэ элбээн механизированнай хочуллар быдан хаачыстыбалаах алааһы биэрэр буолбуттар. Чоҕус буруоһа улаата турар, ону таһынан ол хаачыстыбатын ирдэбилэ эмиэ улаата турар, ону биһи тэрилтэбит, ону эккирэтэн эмиэ хайдыыны кытта тэҥҥэ баран иһэр. Билигин биһи тэрилтэбитигэр 98 үлэһит үлэлиир. Хэттуон бырыһын Харбалаах олохтоохторо, онно чугас Чымнаайа Чычымахтан 15-тии бырыһын Ытык Күөлтээн иҥин эмиэ дьоннор үлэлииллэр. Атын улуустартан эмиэ кэлэн Харбалаах бөһүөлэгэр олохсуйаллар. Эдэр ыал элбии турар сыл аайы. Үлэ хаачыстыбата үчүгэй, үлэһиттэрим довольнайдар. Харбалаах нэһилиэгэр оттон социальнай өттүтүгэр барытыгар Харбалаах айдыытын туһугар барытыгар биһи тэрилтэбит иһин биир туох кыттыһар буллаа дии. Таатта улууһугар кыттыһар эмиэ. Арааһынай мероприятие, күрэхтэһии буоллун, туох буоллун барытыгар спонсордыыбыт, туох материальнай да өттүнэн көмөлөһөбүт, туох өттүнэн, туох баар өттүнэн барытынан көмөлөһө сатыыбыт, туох кыах баарынан. Биһи бэйэбит дьиэбитигэр олоробут манна. Кустуубут, балыктыыбыт, оҕолорбут улааталлар. Инньэ гынан син биир эппиэтинэстээхтик сыһыаннаабыт. Биир сиэннэрбит, хос сиэннэрбит игин олороллорун эмиэ толкуйдуур булахпыт. Барыта син биир тугунан. Киһи сиэрдээх, хаха сиэрдээх, хаха айылҕаҕа чугас. Үлэһиттэрим да туттуналлар, уопсайынан бары маннык хайыылар. Айылҕаны харыстыы сатыыбыт бары. Син биир бары биир мана уутун Амматтан эбит, например. Туох оҕолорбут өтүүлүүллэр, бэйэбит да өтүүлүүбүт, дьон бэйэтэ кэлэ сынньанар. Айылҕабытын үлэһин харыстаан сыһыаннаабыт. Верно дьаммын Сироп диэн иһиргэ Ытык Күөлтэн 3 километрдаахыр ол онно холкуос бырабылыанньата баар, ону хонтуора баар. Мин эһэм аах онно олорор этилэр. Ол иһин оннон оҕо дьоммун оттон субботаларга эҥэ тиийэр этим. Онно кэпсэтэллэр Ньурбаттан Москваҕа үөрэммит, Тимирязевканы бүтэрбит агроном эдэр киһи баарын туһунан туһунан кэпсэтэллэрин истэр этим. Ытык Күөлгэ олоробут, онно эмиэ оннук кэпсэтэллэр улахан дьоннор. Дьонтон биирдэ көрдөөн дии. Эдэр энергичнэй торун курдук бытыктаах киһи кэлэрин барарын. Онтон председатель буолбута ол киһи председатель буолбута. Онтон мин эһэм иҥин суох буолан кэлин тахха сылдьыбат буолтум. Онтон кэлин ыйытаан бу хайа кулууппу ханна барбытай диэн. Онно кулууп курдук ханыыбын мин хонтуораны. Онно киэһэтин киинэ көрдөрөллөр, кэнсиэрдииллэр, иннииллэр эдэр ыччачча. Онно дьарыктаналлар. Биһи эмиэ оонньуур этибит ол. Ону буола эппиттэр ол хаҥа талыллыбыт Николай Иван Васильевич биир түүн иһинэн бу туохха Чычымахха онно бырабылыанньатын көһөрөн киллэрбит этэ. 65 сыллаахха үөрэнэ сылдьабын Өлүөхүмэтээҕи техникумҥа. Ол сылдьаммын бу Харбалаах бөһүөлэгэ тутулла турарын истэбин. Ону тыа сирэ ыччат романтиката диэн бииргэм эдэр хомуньуус хаһыакка таххар буолар этэ. Инньэ гынан тебя кыһыҥҥы каникулга кэллэхпинэ баран көрүөм диэммин. Таайым манна кэлэн үлэлии сылдьар мин бухгалтера. Ол иһин кинилэргэ кэлэммин дьэ Харбалаах көрө киирдэм дии. Ол онно кэргэнэ Уйбаан Буолус киэнэ куоракка үөрэнэ сылдьар. Инньэ ол мин дьонум аахха эбиэттиир аһыыр эбит этэ. Инньэ эбиэт бирээмэтэ дьэ Уйбаан Буолус киирэн кэллэ. Уонна мин туох киһи кэлбиппин истэн баран, ол биэхэ аналлаах киһи бу кэлэн олорор эбиккин дии. Диэтэ уонна биир эмит табаарыстарым баар дуо, аҕалан манна дуогабардаһыахха диэн буолла. Үөрэххитин бүтэрдэххинэ кэлэн манна үлэлиэҥ. Инньэ 67 сыллаахха үөрэхпитин бүтэрэн оттон бу үлэлии кэлбиппит. Инньэ ол били ыҥырыынан сибээстээн республика араас муннугуттан кэлэн ыччат бөҕө үлэлии сылдьар этэ. Иван Павлович биини кытары үлэлэһэ субботникка иҥэ сылдьан наар бииргэм инники былаанын кэпсиир этэ. Кини онно кэпсиир этэ туох диэн. Холобур бу күөх хонуубутугар туох тутуохпут диэн. Таас дьиэлэри тутуохпут диэн кэпсиир буолар этэ уонна ол инниттэн бу успутууну астарыахпыт манна диэн. Онньонон ол успутуубутугар тутуу идэтин ол онно дьэ үлэлиэхтэрэ ол онно уонна онно арбалитовай сыах баар буолуо диир этэ уонна шлакоблоктан эмиэ шлакоблок оҥоруохпут уонна тутуубутунан ону ыытыахпыт диэн. Шлакоблок туох туга манна чугас бэйэбитигэр баар. Онтон арбалит оҥорорготтон пилорама таһа да туох барыта мас отхода буолла, тутуу отхода. Ону тугунан үлтүмэһиттэр туохтааммыт арбалит оҥоруохпут уонна онон онтон арбалитовай гараж эҥин тутуохпут диэн оннук былааннардаах этэ. Ону кэпсиир этэ. Бу Уйбаан Васильевич дьиэтин Уйбаан Васильевич бэйэтэ бу бетонун, хыбаайытын барытын бэйэтэ оҥорбута, бэйэтэ кутан. Хаптаһын уола барыта баар бу. Бу биэрэк кытыытыгар, биэрэккэ Аммаҕа гравия баар онно, кумаҕа гравия инньэ турар. Ону ону туохтаан бу бэйэтэ оҥорон. Аны бу муннуга бар, бу муннугар исписээн улахан гына оҥотторбут бу. Бу муннук. Отоон ортотугар бу иһинньигэс туттуо маҕана. Билиҥҥи маҕана курдук. Тусубай курдук. Бу иһигэр араммаратура боҕо. Ону маннык туохтуу иһиккэ диэли кэлэр. Оны бурбулухунан баайан биһэр, онно онно ростубор кута-кута оҥорор. Бу, бу туга эмиэ оннук. Бу маһа туох 120 даҕаны 120 түөттээх мас бурууһа. Бу маһын мантан икки көстөөх аҕалбыппыт тыраахтарынан. Бэйэтэ боростуой баа киһи этэ, уосунан биһи ити бу харбалаһан мин тутустаам дии. Онно кэлэн хотуохтан оройуон куораттан ийэ кэллэҕинэ кэлэр даҕаны ааманна первый тутууларга сылдьар. Уонна сылдьан эрэ кэлэн хайтар да буолуо, көстүүмнээх буолар, маскын окку бадарааннаах тугу кэлэ көтөхсүбүтүнэн барар. Уонна туох баа холунун барытын куораттан кэлэн биһиэхэ кэпсиир рабочайдарга дьэ оннук буллубут, манныгы буллубут, дьэ уолаттар дьэ кытаатын, дьэ оннук буолуо, оннук тутуу барыа диэн. Уонна туох диир, куоракка кэллэҕинэ рабочайдарыгар туох биэрэр. Ол бу таҥас туох миэбэл, матасыкыл, массыына иһин булан аҕалар. Ону ким наадыйарый диир. Массыына. Массыынаҕа дуу, туохха дуу, матасыылга дуу, миэбэлгэ дуу оннук үчүгэй хаачыстыбалаах киһи этэ. Барытын оннук булан-талан биэртэлиир киһи этэ. Бу харбалааҕы манна туттарарыгар манна туох да уһуох иһигэр туттардаҕа дии. Олох бу тахта оҕонньор тугар ыппыппыт. Онно балаакада ыппыппыт. Ол балаака тута сытаммыт мааманда ити билигин успутуу буолан турар иһигэр биир икки этээстээх улахан дьиэни тута киллэрбиппит. Онно ол киирэммит онно онтон дьэ бу хаҕаланан барбыта пиэрэбэ иккис, үһүс, төрдүс, бэһис дьэ барытыгар оннук. Бу иһирэ барыта тыа этэ. Тала туох хатыны кытта тиит. Ону холоон оҥорбуппут. Киһи бутун бадарааҥҥа батылла сылдьар дойду. Ону бутун бадараан дойдутугар туттарда дииллэр этэ. Ону ааттаах үчүгэй дэриэбинэ буолан тур. Кыһыннары сайыннары тохтоло суох үлэлиир. Кыһын син биир сэттиэттэн киэһэ тоҕуска дылы. Электричество уотунан үлэлиир этибит. Манна бу тутугар барытын лампа иирэмэ онно кыһын эрдэ хараҥарар буолар. Ону биһи сэттэҕэ дылы үлэлиибит уотунан. Онно инньэнэ бу харбалаах уоттара диэн тыырга тахсыбыта. Бу ити хайатта көрдөхтөн просто күндэрэ олорор. Тутуу аайы батыр уот. Оны сүүрбэччилии отуччалыы лампа тардыллан турар. Ааманда ол сироп иһиттэн туох аҕалбыппыт. Ааманда хыынтыр онно этэ. Холгос иинэ. Онтон манна көһөрөн аҕаллаа дии. Онно ол туохтара хоттуу аҕалбыта, гараас аҕалбыта. Гараас аҕалбытын хараата ол хайын тутан бүтэрбиппит. Аҥаарыгар, күлүдүөрүгэр трактор турар биир кылыата биһи олоробут. Ол олорон үлэлээппит. Хасыда трактор эрдэ туран бараллар, тыас-уус буруо тараа ол быһыар олорон үлэлээн хамсаан оннук үлэлээппит. Маамынна үлүйбүтэ сүгэ, эрбии. Тракторы тиэхиньикэни дьэ булар киһи этэ. Манна урут холкуос холкуос эрдэхпинэ, туох эрдэхпинэ нэһилиэк аайы устуу тыраахтар хантан булар эбитэ устуу тыраахтар боҕо атыыга уоҕа. Манна биһиэхэ буолла үстүү түөртүү устуу тыраахтара баар буолар. Ону таһынан учаастактарыгар баар хайаан да биирдии килит устуу тыраахтар баар. Массыына буолаахкар кыраап массыыналар булталаан аҕалтыыр этэ. Мас лесовоз оҥостон аҕалар этэ. Айах ылынан тутуллубута. Ата 63 сылтан уже холкуос киинэ буолбута. Онно уже туоха докумуоҥҥа илии баттанан холкуос киинэ диэн аатырбыт. Ол иннинэ туоха Чичимаха кэлэн олорон үлэлээбит. Бу манна туттарарыгар. Холкуос туга онно киинэ. Чичимах көс, полтора көстү, көстү. Олдук. Дьэ устуу тыраахтар барда даҕаны кыһын бары хамандыырбыт халааска халааскатыгар арыгы арыгы дьааһыгын ууран бараммыт дьонно биһи сэриилэһэр буддьабытын устуу тыраахтар кэнниттэн батыһаммыт дьэ бары штаб оҥостон бараммыт дьонно оонньуур буолар этибит. Онутан Иван Васильевич мин көрөрбөр туох даҕаны сүүнэ улахан бытыктаах Доруобуй баҕайы киһи этэ, аҕабын кытта постоянно адьас ыкса табаарыстыы буоланнар хубу-хубу киирэн хубу-хубу көрөр буолар этим. Уонна кини тут былааннарын кэпсиир быһылааҕа эбит этэ, кэпсэтэллэригэр ону мин тоҕо буоламмын улаханнык сэҥээрэн мэликтии сидьэ буоламмын улаханнык истибэт да буоллаҕым дии. Кэлин сааһыран иһэммин улаатан бараммын бу Олох туох даҕаны ыркый ойуур быыһыгар, туох да суох сиригэр Таатта улууһун бары нэһилиэктэриттэн дьону хомуйан, үлэ тэрийэн бу Ыһыалай бөһүөлэги тутан таһаарбытын киһи ити бу кэнники тахсыбыт кинигэтигэр «Сулуһу герой» диэн Епифимов суруйбут кинигэтигэр адьас точно наһаа үчүгэйдик арыллан суруллубут «Сулуһу герой» диэн ити буоллаа дии. Онон мин наһаа сөҕө уонна махтайа саныыбын кинини уонна күн аайы киниэхэ убаастабылым улаатан иһэр. Онтон Иван Васильевич мин аҕабын адьас убаастыыр эмиэ биир үөлээннээҕим быһыытынан тэбис-тэҥҥэ үлэлээн-хамсаан, аҕам уон сэттэ сыл устата сопхуос дириэктэрин хаһаайыстыбаннай чааска олбуйааччытынан үлэлээбитэ. Онно ол аҕам суох буолбутугар кэлэн специально Ньурбаҕа үлэлии олорон похоронатыгар тыл этэн турар уонна бу киһиэхэ бу Харбалаах тутуутугар хаамай сүҥкэн кылааттаах киһигит бу уонна памятник оҥоруоххутун наада диэн этэн турар. Оннук ол оннук убаастыыр улаханнык биир тылы булан наһаа үчүгэйдик убай быраак курдук бииргэ үлэлээбит дьоннор. Эбит уонна уопсайынан даҕаны Уйбаан Баһылайабын кадрдарын подбордааһыныгар бу Чөркөөх буоллун, Кыйы буоллун, Таатта улууһуттан диэн, Ньурбаттан диэн республика араас муннуктарыттан табаарыстарын аҕалан подбордаан бу үлэлэппитэ улахан бэйэтэ киэҥ билиилээх, киэҥ өйдөөх уонна олох киһиттэн таһыччы ураты хайдыылаах, ураты өйдөөх-санаалаах киһи буоларын туоһулуур. Ол курдук буотун ыраахтан бииргэ үөрэммит табаарыстарын уонна бииргэ алтыспыт дьонун, чугастык саныыр дьонун бэйэтигэр кадр быһыытынан аҕалан үлэлэппитэ даҕаны ол ону туоһулуур. 1968 сыллаахха Өлүөхүмэтэ техникуму бүтэрэн техник электрик идэтин ыламмын бу Харбалаах бөһүөлэгэр үлэлии кэлбитим. Оччолорго сүүрбэ саастаахпын. Ол кэлбиппэр Иван Васильевич оччолорго главный Таатта холкуос главный энергетигинэн ирдэбиллээх халайааччы Андросов Данил Михайлович үлэлиирэ. Иван Васильевич Андросов Данил Михайлович биирдэ эмэтэ уоппускаҕа бардаҕына кинини миинэ оһолбуттарар этэ. Ол оһолбуттарара бэйэтин кытта отделениеларга бардаҕына илдьэ сылдьара легковая олордон. Оччолорго Таатта холкуос бу Таатта улууһун аҥарын ылара. Алта отделение улахан мас сопхуос этэ. Ону Кыйыга, Чөркөөххө Победаҕа бардаҕына легковая олордон илдьэ сылдьар этэ уонна хата үлэлиэхтаахпын хамсыахтаахпын сүбэлээн-амалаан биэрэрэ. Туон сылларга хааланыыр бу Харбалаахха уоппутун электростанциянан биэрэр этибит. Шесть дыга диэн икки электростанциянан. Чычымахха уонна Чымнаайыга эмиэ ол станциянан уот биэрэбит. Ону Иван Васильевич куоратынан тыалаан сүүрэн-көтөн 74 сыллаахха Ытык Күөл уонна Харбалаах икки ардыгар ЛЭП 35 таттаран Якутскайтан уот ылбыппыт. Ити 1974 сыллаах этэ. Онтон ыла бу Якутскайтан уот ыламмыт абыранан олордохпут дии, күн баччатыгар дылы. Кини оҥотторбутунан. Сиэл энергия уонта тахха сыл, онтон кэлин 2002 сылга пенсия таххан бараммын Якутэнерго Таатта таарааска бу 2020 сылга дылы 73 сааспар дылы кини Иван Васильевич Николаев үөрэттэрбитинэн үлэлээн-хамнаан оттон күүһүм кыайарын үлэлээн-хамнаан кэллээн дии. Онон Иван Васильевичка ис сүрэхпиттэн махталым улахан. Кини мин киириибэр эппитим курдук инники дьылҕабын түстээбит, суолбун ыйбыт, оҥорбут киһинэн истинник махтана саныыбын испэр. Уонна махтана даҕаны ордук оҕолорбор даҕаны, сиэннэрбэр даҕаны махтанан туран кини туһунан кэпсээччибин. Маннык киһи баар этэ бу түн тайҕаҕа туох да суох сиригэр маннык агро бөһүөлэги туттарбыта диэн. Кини билигин кини кэргэттэригэр кэргэнигэр, оҕолоругар, сиэннэригэр үчүгэйдик сылдьалларыгар баҕа санаабын тиэрдэбин. Доруобайдык, үчүгэйдик сырыттынар. Күөгэл нускал талбарар күүгэн ирбэт сирүктэр күлүм чаҕыл долгуннах күлүмүрдэ суулардах уйгу быйаҥ аллыбыт угутторго күтүллах айгыр силик анньыммыт алыс нарын айылҕалар татам саҕа кэлэр үрэх татам курдук үтүө үрэх күн анныгар суоҕа буолуо чахчы суоҕа чахчы. Сарданалаах саҕахтаах сайылыктаах аластаах хойуун оттордоох ходуһалаах хонуулаах удьуор саха тохтобут уһун көнө сыһыылаах олох дьоло түстэммит ол мин төрөөбүт үрэҕим татам саҕа кэрэ дойду татам курдук үтүө дойду күн анныгар суоҕа буолуо чахчы суоҕа чахчы татам саҕа кэрэ дойду татам курдук үтүө дойду күн анныгар суоҕа буолуо чахчы суоҕа чахчы. Бу бүлүөйдээх алынан Иван Васильевичка манна олорор дьоннор туох баар кыахпытын барытын ууран, киниэхэ махтанан, үрдээх үчүгэй тэрээһиннэр буолуталаан эрэллэр. Хас биирдии Харбалаах кырдьаҕас олохтооҕо уонна эдэр да ыччаттарбыт кини бу туппут бөһүөлэгэр олорон эрэммит киниэхэ үрдээҕин сүгүрүйэбит, күннээхэ махтанабыт. Ол да иһин бу кини көмүс уҥуоҕа биһиги бу Харбалааҕын көрө сыттын диэн бу манна уҥуох тутуллан сыттаҕа дии. Онон буоллаҕына биһи кини дьонугар, оҕолоругар уонна бу бары аймахтарыгар Иван Баһылайабыска итинник этэн Иван Баһылайы кэриэстээн тураммыт үрдээх кинилэргэ дьолу-соргуну, уһун олоҕу баҕарабыт.